Siap hamu ma kendaraanta i, asa borhat hita. Tu huta ni tulangta. Atau ada jaguna. Tolong masuk hita. Horas. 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 Horas ma tulang, horas ma nantulang. Ro hami sian luat Samosir mandapothon hamu angka tulangnami, nantulangnami tu luat Pahae on, tu Rura Silindung. Mansai uli huta on, bagak, angka pangisina pe angka na uli na uli. Tarlumobi ma angka paribannami, angka boru Tobing na lambok malilu dohot angka marpangalaho, angka na uli. Jadi nuaeng di haroronami na mulak une ma di haroro nami tulang. Nga hutangkasi anak nami. Une do sude parroha na burju, tangkas marroha do boru ni raja i. Mauliate ma tulang, mauliate ma nantulang, dimemehon hamu do angka poda na uli, poda na denggan, i ma tu borumuna. Hualashon hami ma i. Jadi on pe tulang, huboan hami i ma sipanganon na tabo, tudu-tudu ni sipanganon. Dalan nami mambahen las roha ni raja i, angka tulang nami, nantulang nami. Alai tung songon dia pe on tulang, balga ndang pola sipujion, gelleng ndang pola sihataon. Hata ni situa-tua do dohonon nami, sititi sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi tarpatupa hami angka tulang, Tuhanta ma anggo na manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Sai ro hamu tutu tu tonga ni bagas nami, ro hamu do hamu tu huta nami tu Silindung. Di ma tutu na ro hamu na pola une. Di na patuluhon holong ni rohamuna, jala na patuluhon di hamuna angka ulaonta di bagasan ia na salpu. Jadi alani, jadi ma tutu boru nami, na hami parumaenmuna. Anakmuna gabe hela nami. Gabe tulang. Jadi gabe rumah tangga ni gabe jadi sipongkol ma di tonga-tonga keluargamuna di Pakpahan. Gabe ma tulang. Jadi pos hela nami. Anu na mulak hamu sian tonga ni bagas nami. Bagas masuk ma hamu bagas swasta di tonga ni bagasmuna. Gabe tulang. Jadi sipoti ma hami. Mauliate ma tulang. Tauduti ma tulang. Horas. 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 Nga ro angka tulangta ba. Tuson hita, tuson hita. Tuson hita. Ro tulangta. Angka tulang nantulang ison. Jadi mauliate ma guru. Gabe tulang, gabe. Di na ro hami tu tonga ni bagasmuna, boleh hami tutu manjalo roha nami. Di na mandapothonmuna di hami, di na ro hami, i ma tulangmuna. Sian Rura Silindung. Hami pe, huboan masuk sahat tu tonga ni bagasmuna. Gabe tulang. Jadi mauliate ma tutu, di bagasan na saleleng on. I ma anakmuna gabe hela nami, tangkas do bereng hami. Ai na burju do on, di tonga-tonga ni keluarga nami marga Tobing. Alana tangkas do bereng hami, molo adong angka ulaon. Jadi tonton hela nami on do. Molo adong angka ulaon di hami marga Tobing. Jala dibereng ma do rohana. Jadi, pos roha nami, jadi botu, sahat tu angka arti roha pe songon i ma nian, sisada tahi, sisada roha nasida, tonga-tonga ni keluarga nasida. Gabe tulang. Jadi, ison, adong huboan hami. Tiop, tiop, tiop. Gabe tulang. Adong huboan hami. Songon paboa ni tangan nami. I ma sibahen roha si, las ni roha ni amang nami. I ma dengke, dengke sundul, dengke na tabo, dengke sahat. Asa anggiat ma tu sahat angka pasu-pasu na marhata Debata, sahat angka na sangkap i tu. Sai so dulu ma hamu angka na hurang i. Tu dolok na tu toruan, tu joloan on. Tung songon i pe amang boru, pasahat hami bagasan tingki on. Sai las ma rohamuna manjalo, asa sitik ma sipangpasu, mulak pangarahutna. Asa sadia do pasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Gabe ma jala horas, mulak ma hita tu ingananta. Jadi, mauliate ma tulang. Di haroromu, i ma na maningkir tangga. Mauliate ma, hudok hami, tung tangkas dihatahon hamuna, di las ni rohamuna, dipodai hamuna borumuna dohot helamuna, anggiat ma tutu di keluarga ni anakkonta on. I ma anak nami dohot parumaen nami. Gabe keluarga na berbahagia ma nasida, keluarga na mambahen las rohanta, keluarga na mambahen sangap di goar ni Tuhanta. Di partingkian on diboan hamu sipanganon na tabo, i ma dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke saur. Nunga tung las roha nami, raja nami, Nunga tung huparsaulihon hami las rohanami, rajanami. Disi do gandina, disi gandaona, disi do daina, disi nang tabona. Sirsir ansimna, hona dohot asomna. Mauliate ma rajanami, dohononnami songon hata ni situatua: Bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna pamoruonmu na manjalo. Tubu ma singkatna di hamu hulahulanami raja i Lumban Tobing na mangalean. Horas ma rajanami, boti ma. Jadi mauliate ma, amang. Ai molo sian Samosir tu masih mai. Anu, mau nggak tiga jam ini. Jadi, tangan nami tu manjalo, manjalo, manjalo. Jadi, hamu ma masih nami manjalo. Gabe ma jala horas tulang na burju, ai di luat Samosir on nian lagi panen nuaeng tulang. Dison ma jo hita marmalam. Lagi panen nuaeng Samosir on ni. Mangga. Bah, eme be dison ni, lagi baru mambuat eme dope. Ai binse be rambutan i, amang. Ongga Samosir on do nuaeng lagi panen do dison, angka mangga be sai godang dison. Boha, marmalam ma hita tulang. Gabe ma jala horas. Jadi naeng singgan na tulangta. Ba, tajalakhon ma pasitas ni nasida. Nah, tung songon dia pe tulang, las ma rohamu jalo tulang. Gabe ma jala horas.